tuaj muab nws ntes kaw los, tuaj muab nws ntes kaw. Ua neeg nyob na twb los npaum no lawm, tseem yuav raug nkauj mos ab muab ntes kaw thiab. Tim tib qho uas ntshaw lub nceb ntawd xwb na. Peb cov Hmoob Mes Kas na xyaum ntse thiab mas, Hmoob Nplog twb qhuab qhia nej npaum li cas los nej tseem kawm tsis tau thiab. Txoj kev hlub ntawd yuav tsum yog ob leeg sib nyiam na. Koj twb xiam 40 tawm txhiab lawm na, thaum kawg lawv tseem muab koj ntes kaw thiab na. Koj puas nkag siab qhov no Hmoob Mes Kas? Nej cov Hmoob Nplog los tib yam thiab, nej tab tom los tawm tsam Hmoob Mes Kas lawm, kuj yog ib qho zoo thiab. Ntev mus ces Hmoob Mes Kas yuav tsis ntseeg nej cov Hmoob Nplog lawm. Peb cov Hmoob Mes Kas peb hlub tshua txog cov Hmoob Nplog vim peb tuaj tim teb chaws Nplog tuaj, tiam sis Hmoob Nplog saib tsis taus Hmoob Mes Kas. Lawv xyaum los dag Hmoob Mes Kas nyiaj, lawv xyaum los dag Hmoob Mes Kas, thaum kawg tseem muab Hmoob Mes Kas ntes kaw thiab. Peb cov Hmoob ces phem tib yam, Hmoob Nplog thiab Hmoob Mes Kas yeej liam tib yam. Mas yog li ntawd kuj yog ib qho zoo thiab qhov nej ua teeb meem rau cov Hmoob Mes Kas. Ntev mus ces Hmoob Mes Kas yuav tsis tuaj pab nej tsis tuaj txhawb nej lawm, ces nej cov Hmoob Nplog yuav tau mus xyaum khwv noj khwv haus. Kuj yog ib qho zoo thiab thaum nej xyaum khwv noj khwv haus lawm, ces nej yuav tsis txhawj txog lwm tus lawm thiab tsis tas li ntawd, nej lub neej yuav vam meej tuaj. Ho Hmoob Mes Kas los yuav tsis ntshaw nceb lawm, vim cov nceb nyob teb chaws Nplog ntawm ko yog tib co tuaj tuaj pos xwb chob mob dhau lawm. Mas kuv hais li no rau nej cov Hmoob Mes Kas na, yog nej ntshaw nceb xwb mus Mev teb na, 200 dollar xwb, tau tus hluas hluas twb haib haib lawm. Ho nej cov Hmoob Nplog yog nej ntshaw nyiaj, kav tsij mus khwv noj khwv haus, tsis txhob dag dag peb cov Hmoob, vim peb cov Hmoob no yog Hmoob neej Hmoob tsav. Mas yog li ntawd kuv los hais li no rau nej, nej chim rau kuv los kuv tsis khe. Kuv los ua TikTok no tsis yog los ua kom tau nyiaj, tiam sis kuv los ua no yog los nrhiav kev ncaj ncees rau peb cov Hmoob sawv daws. Mas yog li ntawd, nej cov Hmoob Nplog kav tsij dag tiag na. Nej yim dag Hmoob Mes Kas yim txav deb, thaum kawg nej yuav txom nyem. Thaum nej txom nyem lawm nej thiaj li ras xav hais tias ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no, txoj kev dag noj dag haus yuav tsis kav ntev, nej thiaj li rau siab mus khwv noj khwv haus, mas nej thiaj li yuav vam meej. Ho nej cov Hmoob Mes Kas los lawv Hmoob Nplog yim dag nej, nej yim ntse hais tias lub nceb ntawd tuaj pos, mas yog li ntawd nej thiaj li txav deb. Thaum kawg yog nej xav tau nceb mus Mev teb na, poob nyiaj tsawg zog, thiaj li ua txhua tsav txhua yam li nej ntshaw. Sib ntsib dua no txiv ntxawm TikTok.